Bienvenue dans ce conte magique où votre enfant devient le héros de l'histoire. Avant de commencer notre belle aventure, j'ai 2 messages pour vous. Le premier, toutes ces histoires sont disponibles sans pub, sans coupure et sans jingle sur notre application pour accompagner vos soirées en douceur. Le deuxième, pour prolonger la magie à la maison, vous pouvez découvrir notre boutique avec des articles doux, joyeux et pensés avec amour pour les petits moments du quotidien. Tous les liens sont sur notre blog familleetcoupleheureux.com ou dans la description. Et bien sûr, si ces histoires vous plaisent, vous pouvez vous abonner et laisser un pouce. Un abonnement et un pouce permettent à cette chaîne de continuer à grandir et à créer toujours plus de nouvelles histoires. Et maintenant, place à l'aventure. Bonjour, c'est Patricia. Je te propose aujourd'hui un conte magique, une famille pas comme les autres. Installe-toi le plus confortablement possible. Tu es peut-être dans ton lit, bien au chaud sous tes couvertures, ou confortablement assis dans un endroit que tu aimes. Où que tu sois, prends un moment pour te détendre, pour laisser ton corps se relâcher et ton esprit se préparer à une aventure pleine de douceur. Commence par fermer doucement les yeux. Inspire profondément par le nez, sens l'air frais entrer dans tes poumons. Imagine que cet air est aussi doux et pur que celui d'une belle forêt. Souffle doucement par la bouche, laisse toutes les petites tensions de ta journée s'échapper, comme des feuilles emportées par le vent qui s'envolent loin, très loin. Maintenant, laisse tes pieds se détendre. Sens comme ils deviennent lourds et reposés, comme si tu les posais sur une mousse douce, moelleuse, qui les accueille avec douceur. Laisse cette sensation de détente remonter dans tes jambes. Tes jambes se relâchent complètement. Elles sont lourdes, apaisées et se reposent tranquillement. Cette douce sensation de détente remonte vers ton ventre qui se gonfle et se dégonfle au rythme de ta respiration. Ta poitrine se détend à son tour. C'est maintenant au tour de tes bras de se détendre. Ils deviennent lourds et complètement relâchés. Cette douce sensation remonte vers tes épaules, ta nuque. Toutes les tensions disparaissent peu à peu, comme si elles fondaient sous un doux rayon de soleil. Ton visage se relâche, tes joues, ton front, ta mâchoire, tout devient léger et reposé. Tu es calme, complètement détendu, prêt à plonger dans l'histoire. Ensemble, nous allons explorer la forêt, rencontrer des amis extraordinaires et vivre des moments pleins de tendresse. Laisse ton esprit s'ouvrir à cette aventure et découvre ce que la forêt te réserve. Imagine maintenant que tu marches tranquillement dans la forêt, une forêt que tu connais bien et qui semble toujours nouvelle à chaque promenade. L'air est frais, doux et caresse ton visage d'une douce brise légère qui porte les parfums des pins, des fougères et des fleurs sauvages. Les rayons du soleil percent doucement à travers les branches des arbres géants qui t'entourent et créent un jeu d'ombre et de lumière sur le sol couvert de mousse. Les feuilles bruissent doucement au-dessus de toi, comme si la forêt elle-même te murmurait des secrets. Tu te sens en paix ici, car cette forêt est un endroit magique pour toi. Chaque fois que tu y mets les pieds, tu sais que quelque chose de spécial peut arriver. Les oiseaux chantent au loin, tu les écoutes attentivement et te demandes s'ils parlent entre eux de tes visites parmi eux. Tu as l'impression de les connaître. Tu as toujours aimé explorer et chaque coin de cette forêt te réserve des surprises,
une clairière que tu n'avais pas encore vue, une rivière cachée ou un arbre immense qui semble avoir des centaines d'années. Tu continues ta balade sur un petit sentier sinueux, à moitié recouvert par les feuilles qui tombent des arbres. Les écureuils jouent au-dessus de ta tête, sautent de branche en branche. Les lapins se faufilent entre les buissons, presque invisibles, sauf pour les yeux d'experts comme les tiens. Il y a dans l'air une énergie particulière, une sensation que tu ne peux pas tout à fait expliquer. Ta promenade ne sera pas une promenade ordinaire, tu en es certain. Soudain, un bruit inhabituel rompt la tranquillité. Un bruit faible, presque imperceptible, comme un petit cri étouffé. Tu t'arrêtes, les oreilles tendues, et cherches à comprendre d'où cela vient. Tu observes attentivement les environs, mais tu ne vois rien de particulier. Intrigué, tu te diriges lentement dans la direction d'où semble provenir le son, avec de petits pas, encore plus légers sur le tapis de feuilles pour ne pas perturber ce qui se cache. Le bruit se fait entendre à nouveau, plus distinct cette fois. Un petit cri aigu, presque désespéré. Tu te demandes qui pourrait bien avoir besoin d'aide. Tu suis le bruit et arrives près d'un grand chêne aux branches tordues. Ses racines semblent s'enfoncer profondément dans la terre, comme les bras d'un géant protecteur. Dans un creux au milieu du tronc, tu aperçois un minuscule écureuil. Il est blotti contre le bois, comme s'il essayait de se cacher du monde. Ses petites pattes serrées contre lui tremblent légèrement. Tu t'agenouilles doucement pour mieux l'observer. Tu remarques ses yeux brillants de larmes. Il te regarde, effrayé et perdu, ses grandes oreilles rabattues contre son petit crâne. Son pelage roux et ébouriffé, comme s'il avait traversé une tempête, et son regard semble demander de l'aide sans qu'il ait besoin de mots. Tu sens immédiatement que cet écureuil est en détresse. Ton instinct te dit qu'il a besoin de toi. Avec une infinie douceur, tu t'approches un peu plus, sans faire de bruit, pour ne pas l'effrayer davantage. Tu prends une grande inspiration par le nez et tu souffles doucement par la bouche pour apaiser encore un peu plus ta respiration et lui montrer qu'il peut te faire confiance. Dans un murmure, tu lui demandes s'il va bien. Il a l'air très fragile et paraît si petit dans l'immensité de la forêt. Il se présente, il s'appelle Pico. Pico te fixe avec de grands yeux emplis de tristesse, qui semblent briller par des larmes qui reflètent sa détresse. Ses yeux sont pleins de questions, comme s'il ne comprenait pas pourquoi le monde lui a tout pris, et à cet instant, tu sais qu'il a besoin de toi. Tu t'agenouilles lentement à côté de lui, prenant soin de ne pas faire de gestes brusques. Tu veux qu'il sente que tu es là pour lui, que tu ne représentes aucun danger. Le sol est humide sous tes genoux, mais tu n'y prêtes pas attention. Toute ton attention est concentrée sur ce petit être apeuré. Ton cœur se serre en voyant son petit corps tremblant. Avec une voix douce et rassurante, tu lui murmures que tu es là, qu'il n'a plus à s'inquiéter, que tu vas t'occuper de lui. Pico te regarde et semble évaluer tes intentions et se demande si tu es quelqu'un en qui il peut avoir confiance. Ses petites pattes serrent toujours le bois du tronc où il est blotti, comme s'il ne voulait pas lâcher ce seul refuge qu'il connaît. Quelques minutes se passent, tu lui laisses le temps qu'il est nécessaire pour lui, et il finit par faire un pas vers toi, très lentement,
très doucement. C'est un mouvement fragile mais plein d'espoir, comme si au fond de lui, il voulait croire qu'il ne serait plus seul. Tu lui tends la main, paume ouverte, dans un geste d'accueil. Il hésite, son petit nez bouge légèrement. Il renifle l'air autour de toi et très doucement avance encore. Ses pattes minuscules tremblent sous son corps. Tu restes immobile, tes paumes de main bien ouvertes. Pico est maintenant tout près de toi. Il pose sa patte avant dans la tienne, hésite encore un peu, te regarde encore, puis se pose entièrement dans ta main pour chercher un peu de réconfort. Il prononce ses premiers mots d'une voix faible et frêle, qu'elle semble se fondre dans le murmure du vent à travers les branches. Il dit les yeux remplis de larmes qu'il n'a plus ses parents. Il y a eu un accident dans la forêt et maintenant il est tout seul. Il baisse la tête, ses petites oreilles tombent de chaque côté et tu vois les larmes perler dans ses yeux. Tu ressens une immense vague d'empathie pour ce petit être. Ton cœur se serre à l'idée qu'il ait dû traverser une telle épreuve, si jeune, si fragile. Tout seul, perdu dans cette vaste forêt, sans personne pour le réconforter ou le protéger. Tes pensées se bousculent, mais une chose est claire, tu ne peux pas le laisser dans cet état, seul avec sa douleur. Tu dois lui venir en aide et tu es déterminé à faire tout ce que tu peux pour lui. Tu lui dis que tu es désolé, même si tu sais que les mots ne suffiront pas. Tu lui promets qu'ensemble, vous allez lui trouver une nouvelle famille, qu'il ne sera plus jamais seul. À ces mots, Pico lève légèrement la tête et te regarde à nouveau. Son regard est empli de gratitude, mais aussi d'incertitude. Il veut te croire, mais il a tellement peur. Tu sais qu'il faudra du temps pour qu'il se sente en sécurité, mais tu es prêt à être là pour lui. Tu sens son poids léger dans ta paume, cela te réchauffe le cœur. Très prudemment, il avance sur ton bras, grimpe peu à peu jusqu'à ton épaule et se blottit contre ton cou pour chercher un peu de chaleur et de sécurité. Il est tout doux et tout chaud. Tu sais maintenant qu'il te fait confiance. Tu sens son petit corps se détendre contre toi, ses pattes s'agrippent doucement à ton vêtement. Il trouve enfin un peu de paix, blotti contre toi, loin de la peur qui l'avait envahi. Tu restes immobile un moment, sentant la douce chaleur de ce petit être contre toi. Il a enfin trouvé un endroit où se reposer, et tu sais qu'il compte sur toi pour le protéger. Ce n'est que le début de votre aventure, mais déjà un lien profond se tisse entre vous. Vous commencez votre chemin ensemble, la forêt semble s'éveiller autour de vous. Les oiseaux reprennent leur chant, les branches craquent sous tes pas et l'air frais emplit tes poumons. Pico, toujours blotti contre ton épaule, s'accroche à toi avec ses petites pattes. Tu sens qu'il commence à se détendre. Vous avancez tous les deux à travers les arbres. Pour le rassurer, tu commences doucement à lui parler. Tu lui racontes que toi aussi, il y a longtemps, tu étais tout seul, comme lui, et tu n'avais plus tes parents avec toi. Tu avais peur, tu ne savais pas ce qui allait t'arriver et tu te sentais perdu. Et un jour, ta famille t'a trouvé et ils ont décidé de t'adopter. Pico, qui jusque-là était resté silencieux, tourne lentement sa tête vers toi. Ses grands yeux encore humides de larmes te regardent avec une curiosité mêlée d'espoir. Il te demande comment c'était. Tu souris, un sourire tendre plein de souvenirs qui te réchauffent le cœur. Au début, tu avais peur, tu ne savais pas si tu serais aimé comme leur enfant, si tu serais vraiment accepté
Et très vite, tu as compris que l'amour ne dépend pas de ça. Tes parents t'ont aimé dès le premier jour, comme si tu avais toujours fait partie de leur vie. C'est grâce à eux que tu as appris ce qu'est une vraie famille. Pico reste silencieux et attentif à chacun de tes mots. Il écoute, ses petites pattes toujours fermement agrippées à ton épaule, les tremblements de son corps s'estompent. Tu continues d'une voix douce et rassurante pour lui partager tes propres expériences et lui montrer qu'il n'est pas seul dans ce qu'il traverse. Tu te souviens du jour où ton papa adoptif t'a appris à faire du vélo. Tu tombais tout le temps, tu avais peur de ne jamais y arriver, mais il était là, toujours prêt à te relever, à te dire que tout irait bien. Et puis un jour, après de nombreuses chutes et d'essais, tu as réussi à pédaler tout seul. Il courait à côté de toi, criant de joie, tellement fier de toi. Pico, fasciné par ton récit, serre un peu plus fort ta veste avec ses petites pattes, comme s'il puisait du courage dans ton histoire. Tu continues te rappelant d'autres moments de tendresse. Ta maman adoptive, elle te racontait des histoires chaque soir avant que tu ne t'endormes, des histoires magiques, pleines de dragons, de licornes et de royaumes lointains. Elle t'a appris que même quand le monde semble sombre, il y a toujours une lueur d'espoir, quelque part si on est prêt à la chercher. Chaque nuit, sa voix te berçait et te rassurait, comme si elle était la clé qui ouvrait la porte de tes rêves. Pico, maintenant bien blotti contre toi, semble s'immerger dans tes souvenirs. Tu sens son souffle se calmer, ses petits muscles se détendre petit à petit. L'inquiétude qui l'habitait quelques instants plus tôt laisse doucement place à une paix et une sérénité. Grâce à eux, tu sais que peu importe d'où on vient, l'amour c'est ce qui compte le plus. Une famille, ce ne sont pas seulement les gens qui partagent ton sang, ce sont ceux qui t'aiment, te protègent, te soutiennent quoi qu'il arrive. Pico écoute en silence, ses grandes oreilles frémissent à chacun de tes mots. Ses petites pattes accrochées à ton épaule ne tremblent plus. Il comprend que comme toi, il peut trouver un endroit où il sera aimé pour ce qu'il est, et pas seulement pour d'où il vient. Vous continuez à marcher dans la forêt. Il se blottit un peu plus contre toi, trouvant enfin un peu de réconfort et de sécurité dans tes mots. Ses yeux, il n'y a pas si longtemps remplis de tristesse, semblent maintenant un peu plus calmes, un peu plus sereins. Peut-être qu'il commence à croire, tout comme toi avant lui, que tout est encore possible, qu'il peut trouver un nouveau foyer, une nouvelle famille. Vous marchez paisiblement dans la forêt, un sentiment de calme vous enveloppe. Les oiseaux chantent toujours, le vent fait doucement bruisser les feuilles autour de vous. Un bruit inattendu brise cette tranquillité. Un bruit sourd comme quelque chose qui frappe le sol, suivi d'un froissement rapide des buissons. Tu t'arrêtes net, tends l'oreille. Le bruit se rapproche et avant même que tu puisses réagir, une petite boule de poils jaillit des arbres juste devant toi. C'est un bébé ours qui déboule à toute vitesse, ses petites pattes le portant tant bien que mal à travers les branches et les racines. Tu le regardes avec surprise, il trébuche maladroitement sur une racine, bascule en avant, fait une petite roulade et se redresse brusquement. Il pousse un petit grognement amusé, plus surpris que mécontent, comme s'il ne comprenait pas ce qui venait de lui arriver. Il secoue la tête un peu désorienté, puis te fixe avec de grands yeux, pleins de malice et de curiosité. Il semble à la fois intrigué par ta présence et un peu confus par sa propre chute. Tu lui souris pour le mettre en confiance.
Le petit ours observe rapidement ton visage, puis tourne son regard vers ton épaule où se trouve Pico. Ses narines frémissent et reniflent doucement l'air autour de vous, comme pour comprendre qui vous êtes. Ses mouvements sont lents, presque prudents, mais il n'y a aucune trace de menace dans son attitude. C'est simplement un petit ours curieux à la découverte du monde. Pico, à l'inverse, devient plus nerveux. Il grimpe un peu plus haut sur ton épaule. Ses petites pattes agrippent fermement ton col. Tu sens son corps se tendre, comme s'il hésitait entre se cacher et rester près de toi. Ce bébé ours, malgré sa maladresse, est bien plus grand que lui, et cette différence de taille semble l'intimider. Il te lance un regard rapide, cherchant confirmation que tout va bien. Tu ris doucement et lui caresses le dos pour le rassurer. Tu dis bonjour au bébé ours qui te regarde fixement comme pour essayer de comprendre le sens de tes mots. Après un moment de silence, il se met à jouer avec ses pattes avant, les lève et les abaisse sur le sol, comme s'il essayait de trouver une manière de communiquer avec toi. Il grogne légèrement, mais pas de manière menaçante, plus comme un gémissement amusé. Tu observes la scène en souriant. Le petit ours est à la fois drôle et attachant dans sa manière de découvrir ce qui l'entoure. Ses grandes pattes semblent encore trop grandes pour son corps et à chaque mouvement, il vacille légèrement. Tu te dis qu'il n'a probablement pas beaucoup d'expérience à marcher tout seul dans cette grande forêt. Peut-être s'est-il égaré ou est-il en train d'explorer tout comme toi? Pico, toujours méfiant, baisse légèrement la tête pour observer le bébé ours de plus près. Il reste silencieux et tu sens qu'il commence à s'habituer à la présence de ce nouveau venu. Le petit ours, de son côté, continue de renifler l'air et avance doucement vers toi, tout en regardant Pico. Tu te baisses pour te mettre à la hauteur du petit ours. Il te regarde, s'approche un peu plus de toi, jusqu'à ce que son museau touche presque ta main. Tu tends la paume de ta main et attends sans bouger. Le petit ours pose son nez sur ta main, la renifle avec curiosité, avant de grogner à nouveau, cette fois avec un petit son de satisfaction. Il semble t'avoir accepté. Il se redresse et commence à tourner autour de toi et de Pico, jouant avec une brindille qu'il a trouvée au sol. Il la fait glisser entre ses pattes, s'amuse à la faire rouler, un coup à gauche, un coup à droite. Tu as l'impression que c'est une invitation à jouer. Pico, qui a observé tout cela du coin de l'œil, se détend de plus en plus. Il ne grimpe plus vers ton cou et s'approche lui aussi du bébé ours. Tu joues avec le bébé ours, Pico te rejoint et monte sur son dos. C'est vraiment rigolo de voir un bébé écureuil sur le dos d'un bébé ours. Ils forment une belle équipe. Un nouveau bruit retentit à travers les arbres, un bruit un peu effrayant qui perturbe la tranquillité retrouvée. Cette fois, ce ne sont pas de petits pas, mais de gros pas lourds et des voix graves et inquiètes qui résonnent dans la forêt. Des appels puissants, répétés avec urgence. Tu comprends immédiatement de quoi il s'agit. Les parents du petit ours le cherchent. Tu lèves les yeux vers la cime des arbres et scrutes les environs. À quelques mètres de vous, tu aperçois deux grandes silhouettes qui se déplacent rapidement entre les troncs d'arbres. Un immense ours brun et une grande ours avancent avec précipitation et ont l'air très inquiets. Leur regard fouille chaque recoin de la forêt. Leur voix s'élève de plus en plus fort. Ils appellent leurs petits avec désespoir. Le bébé ours entend leur voix et s'arrête de jouer.
Ses petites oreilles se dressent, il reconnaît immédiatement ses appels familiers. Tu appelles les ours en leur faisant de grands signes de la main et leur dis que leur bébé est là. Ta voix traverse la forêt et les deux grands ours tournent immédiatement la tête dans ta direction. Sans attendre, ils se précipitent vers vous. Leurs pas lourds font trembler légèrement le sol sous tes pieds. Ils avancent avec une telle hâte que tu ressens toute leur inquiétude. Dès qu'ils arrivent à votre niveau, le soulagement se lit sur leur visage. La maman ours, le souffle court, se jette sur son petit, ses yeux brillent d'émotion. Elle te remercie avec une voix tremblante, pleine de gratitude. Elle a eu si peur de l'avoir perdu. Le papa ours s'approche à son tour, d'une démarche un peu plus posée, mais tu peux voir dans ses yeux toute la tendresse qu'il éprouve pour son enfant. Sans un mot, il prend son bébé contre lui avec une douceur infinie. Le petit ours se blottit contre son papa et niche son museau dans sa grande fourrure brune. La scène est émouvante et tu ressens une chaleur au fond de toi en voyant cette réunion pleine d'amour. Le papa ours lève les yeux vers toi et te fait un signe de tête pour te remercier. Son regard se pose sur Pico qui s'est perché de nouveau sur ton épaule. Pico se cache légèrement derrière ta tête et observe avec prudence ces grands ours qui viennent de faire leur apparition. Le bébé ours s'approche et pose sa tête sur ton épaule pour permettre à Pico de remonter de nouveau sur son dos. Le papa ours sourit, très heureux de voir que son petit ours s'est trouvé un nouvel ami. C'est vrai que tous les deux sont vraiment mignons quand ils jouent ensemble. La maman ours te regarde avec tendresse, regarde Pico et te demande où sont ses parents. Tu leur racontes comment tu as trouvé Pico perdu et seul après avoir perdu ses parents dans un accident en forêt. Ta voix est calme et pleine d'émotion. À mesure que tu dévoiles l'histoire de Pico, tu vois l'expression des deux grands ours changer. Leur regard se fait plus grave, plus compatissant. Ils échangent un long regard, comme s'ils comprenaient profondément la douleur que pouvait ressentir cet orphelin. Le papa ours hoche doucement la tête et après un moment de réflexion, se tourne vers toi. Ses yeux sont remplis de tendresse. D'une voix douce, il te dit qu'ils ont toujours voulu agrandir leur famille et que si tu es d'accord, et Pico bien sûr, ils aimeraient l'adopter et lui offrir un foyer chaud et réconfortant. Pico te regarde sur le dos du bébé ours avec un grand sourire sur le visage. Tu vois son corps trembler légèrement, mais cette fois, ce n'est pas de peur, c'est d'émotion. Il te regarde avec de grands yeux brillants, comme des étoiles, pleins d'espoir et d'incertitude. Tu peux presque lire dans son regard la question silencieuse qu'il n'ose pas poser. Vont-ils vraiment m'aimer? Vont-ils vraiment me prendre avec eux? Tu lui souris avec douceur et murmures à voix basse que c'est à lui de décider, mais tu es sûr que cette famille est parfaite pour lui. Tes mots sont simples et tu sais qu'il porte tout le poids de la décision qu'il doit prendre. Pico hoche doucement la tête. Ses yeux se remplissent de larmes. Ce ne sont pas des larmes de tristesse cette fois-ci, c'est de la joie, une joie pure et profonde. Ses petites pattes tremblent légèrement alors qu'il se redresse lentement. Il s'approche du papa ours, qui tend une grosse patte vers lui avec une infinie délicatesse. Pico grimpe doucement sur la patte de papa ours. Une fois sur son dos, il se blottit contre la grande fourrure brune et trouve immédiatement une sensation de sécurité et de chaleur. Le bébé ours, ravi de cette nouvelle amitié, saute joyeusement autour d'eux, prêt à jouer avec son nouveau compagnon, enfin son nouveau petit frère. La maman ours lui souhaite la bienvenue dans leur famille. Ils prendront soin de lui, comme ils le font déjà avec leurs petits.
Tu observes cette scène, ton cœur déborde de bonheur et de soulagement. Tu te sens fier d'avoir aidé Pico à trouver une vraie famille qu'il aimera comme la tienne t'aime. Le soleil commence à se coucher, ses rayons dorés baignent la forêt d'une lumière douce et apaisante. Tu t'installes près d'eux, sous un grand arbre. Le ciel se teinte de couleurs pastel, du rose au violet, comme un dernier clin d'œil de la journée avant de sombrer dans la nuit. Le vent léger fait bruisser les feuilles au-dessus de vous et crée une mélodie naturelle qui semble accompagner ce pur moment de bonheur. Tu observes cette nouvelle famille qui s'est formée devant toi et ton cœur se remplit de bonheur. Pico, qui était perdu et effrayé quelques heures plus tôt, est maintenant blotti contre le papa ours, niché dans la chaleur rassurante de sa fourrure. Il est en sécurité, entouré de ceux qu'il aime déjà, comme s'il avait toujours fait partie de leur vie. Juste à côté de lui, le bébé ours s'est endormi paisiblement, une petite patte autour de Pico, comme pour le protéger dans son sommeil. Sa respiration douce et régulière se mêle au bruit de la forêt. Tu les regardes et un sourire se dessine sur tes lèvres. Il n'y a rien de plus précieux que ce sentiment d'appartenance et d'amour. Tu sais que Pico a trouvé sa place, une place où il est aimé, protégé, entouré d'une famille qui l'accepte tel qu'il est. Tu te penches vers eux pour leur faire un gros câlin. Ils sont tout doux et tout chauds. Tu fermes les yeux et te retrouves dans ton lit. Prends une grande inspiration, remplis tes poumons d'air doux et frais comme celui de la forêt. Sens comme cet air te calme et t'apaise. Expire doucement par la bouche. Tout ton corps est maintenant complètement détendu, de ta tête vers tes pieds et de tes pieds vers ta tête. Les étoiles brillent maintenant dans le ciel nocturne au-dessus de toi et veillent sur toi. Tout comme le papa ours veille sur Pico et son petit. Tu te sens en sécurité, calme et rempli d'amour. Sens la douceur de la fourrure de l'ours sous tes doigts, comme si tu étais encore blotti contre lui. Sens la chaleur de son étreinte, rassurante et douce. Tu es enveloppé d'un cocon de tendresse. Lentement, tu sens ton corps devenir lourd, tes paupières se ferment encore un peu plus. Tu te laisses aller dans le doux monde des rêves. Doucement, tu t'endors bercé par les bruits apaisants de la forêt et la chaleur de cette nouvelle famille qui t'entoure. Belle nuit, bel aventurier, que tes rêves soient aussi doux que la douceur de la fourrure du papa et de la maman ours. Fais de beaux rêves. À bientôt.